Сәләм бөтәгеҙгә лә! Наконец-то мин өйҙә. Ух, дуҫтар, хәтер арытты. Кисә беләһегеҙ, мин нисәлә ҡайтып индем. Кисә мин ҡайтып индем сәғәт 2-лә төнгө. Представляете мы? Вообще арытҡан. Еще юл буйына йоҡлап барған. Ҡайттым да опять яттым да йоҡланым. Шунан һуң бына әле иртәнсәк торғайным. Азалия ауырып киткән, тамағы шешкән, маңҡаһы аға килеп тороп. Потому что бер кеше, исеме Альберт ул кешенең, отопление экономить тип, отопление включать итмәгән дә өйҙә Азалия өшөгән. Ә көндәр бит инде капец һыуытты. Представляете мы? Короче, дуҫтар, бына мин бында бутҡа бешерҙем уже. Бына тәмле генә пшеничный бутҡа. Хәҙер тәмле генә итеп бутҡа ашап, завтрак итеп алабыҙ. Ҡарағыҙ әле, моны кешене ҡайҙа ултырып алған да теш таҙартып ултыра. Кем шулай итеп теш таҙарта? Мин. Мин. Диванға төшөрә күрмә инде. Ҡайтһам, ҡыҙҙар весь өйҙө таҙалағандар, Аделина Мазалия весь иҙәнде йыуып сыҡҡандар, саңдарҙы һөрткәндәр, пылесос иткәндәр. Вообще молодцы. Рәхәт ҡыҙҙарың баһа. Весь эште бөтөрөп ҡуялар. Мин ҡайтыуға. Ну, әйтер кәрәк. Әйтмәһәң, үҙҙәре белеп эшләмәйҙәр. Мә. Юҡ, Азалия весь үҙе белеп эшләй. Әйбәт ҡыҙым. Килә бит ул. Бәлеш бешерергә йөрөйөм. Ҡарағыҙ, ике төрлө иттән, бына был бер бот һарыҡ итенән, ну, юҡ, беҙ һалмайым инде, әҙерәген генә алам да, шунан һуң һөйәктәрен ашҡа һалам, бульон бешерәм. Шунан һуң икенсеһе бына говядинанан, бына һыйыр итенән инде. Ике төрлө иттән бешерәм бәлеште. Шунан һуң бына уже картоф әрсеп әҙерләп ҡуйҙым. Шунан һуң хәҙер эшләйем бына ҡамыр батыр. Ҡамыр батырға, как всегда, бына күптәр ышанмай, бына холодильникта тора ине әсегән ҡаймаҡ, әҙерәк эҫе ҡуйҙым да. Шунан һуң бына икенсе иҫке әсегән ҡаймаҡ сұрағы сыҡҡан, шуны һалам. Шунан һуң еще бер күкәй һалам да, и тоҙ һалам да, и все, шуны Аллаһ бар, башҡа бер нәмә лә һалмайым, дуҫтар. И бына уже нейҙәр әрсеп әҙерләп ҡуйҙым. Был нимә әле ул? Һуған, һуған әрсеп әҙерләп ҡуйҙым. Все, хәҙер беҙ заготовкалар эшләп бөткәс, эшләй башлайым бәлеш. Вообще-то ул кискелкә, мин просто пока что заготовкалар ғына әҙерләнем. Она съеда, ай, больно-то как. Нас видно? Наверное. Беҙ, короче, дуҫтар. Азалия мәктәпкә китеп бара. Мин күрше Альбинаға вайн төшөргә китеп барам. Альберт килгән Зәки әле машина һыман. И беҙ бында саҡҡа һыйҙыҡ. Ул вообще-то двухместный. Evet, Альберт. Ай, беҙ ашаған бутҡабыҙҙы ҡоҫабыҙ бында, Альберт. Ҡара! Өҫтөңә хәҙер ҡоҫабыҙ. Өҫтөңә ҡоҫабыҙ. Альберт, мин вообще саҡҡа ултырам, между прочим, беләңме? Я мине машинамсың, Белмәйем. Был шулай юл беҙҙең, дуҫтар, представляете? Весь тишек тошоҡ беҙҙең юлдар, вообще кошмар. Короче, дуҫтар, хәҙер мин һеҙгә күрһәтәм. Дом на какой беҙҙең стадии. Бына крышаһы бар. Та-да-дам, крыша япҡандар, дуҫтар. Хәҙер уже крыльцо заливать итеп ҡуйғандар. Представляете мы, дуҫтар? Бына уже крыльцо заливать иткәндәр. Ай, молодцы ла инде. Хәҙер бынан инәм дә. Ой, бына нисек инергә? Бына ошо таяҡтар, имеется в виду, уже, значит, бүлмә бүлә башлағандар. Уже ана иҙән йәйгәндәр, ана иҙән йәйгәндәр, таҡталар алып килгәндәр. Уже иҙән йәйә башлағандар. Оста, ҡой, тәҙрәләр ҙур ул. Ошолай одноэтажный өй була. Теге Иглинолағы өйҙән, дуҫтар, нейрәк була инде. Ҙурыраҡ. Нисә квадратҡа ҙурыраҡ ул, Әлфир? Сәләм. Нисә квадратҡа, Әлфир? Ну, примерно. Короче, бер нисә квадратҡа шунда ҙурыраҡ була инде. Сирләтте. Сирләтте, нимә эшләп? Ни, балсыҡ ташып алды. Ә, бил ауырттымы? Эй, Аллам. Пап, пояс кейеп йөрөр кәрәк, пояс. Эй, Аллам. Бына минең ҡайныма, дуҫтар. Һеҙгә нисә йәш әле, пап? Ә? Һеҙгә нисә йәш әле? 76. Ай, һиңә. Ҡайным онотҡан нисә йәш икән аға. 76 тип һөйләй башланы. Ҡайныма, дуҫтар, 66 йәш, бына йәш егеттәр һымаҡ эшләй. Күрәһегеҙме, өйҙә төҙөй. Ул еще, дуҫтар, таң тишегенән килеп тора ла сәғәт 6-ла. Баҡсаны ҡарай, малдарҙы ҡарай, күп мал тоталар алар еще итмәһә. Старый закалки кеше. Короче, дуҫтар, ревизия эшләнем, тикшереп сыҡтым. Пока что бына өй ошондай, нейҙә инде, на такой стадии. Ой, Алла, бында мин бер күсенеп киткәндә, дуҫтар, бер бында Дорогинаға күсенгәндә, дуҫтар, ошо өйҙә ремонт эшләйҙәр. Ана ҡарағыҙ минең эргәмдә бит. Уже нисә минут һаман шул өйҙә ремонт эшләйҙәр. Короче, мин бында уже Альбинаға килеп еттем. Альберт мине әтеп ташланы. Үҙенең пирожогы менән. Бына теге Альбинаның машинаһы, бына Альбинаның өйө. Нисә ай уже беҙ күрешкәнебеҙ юҡ, давно. Яҙғы һәм последний раз күрешкәйек шикелле. Шунан алып күрешкәнебеҙ юҡ. Һаумыһығыҙ. Привет. Һаумыһығыҙ. Һуңда күрәйем, нимәләр бешереп? Һиңә драник Ох ты, ҡара әле. Тәмлекәс бешереп, Альбина, эй, молодец та инде. Белдем, что һин быны бешергәнең. О, привет. Эй, был ни үҙе киткән дә һуң. Пупсик, сан садикка йөрөйһөңмө? Ә? Да, тигән. Бына һиңә күстәнәс. Мин сама алып киләм. Бына һиңә. Һөт, икмәк, он, маргарин. Рецепт драников от Альбины. Давай, шап-шап ҡына китә бара. Не, картоф таҙалайым да, терка шап кәрәң, чеснок һалдым. Шар. Борос, тоҙ, зелень можно. Ике йомортҡа һалдым да, он һалдым да, и все, жарить итәм ике яҡтан. А, и все. И все. Именно ошондай. Вообще, тәмле генә. Тәмле генә бер нәмә йөрөп сыға. Тәмле. Может, что там не балай? Прикольненький генә ва. Ныҡ тәмле. Көнө төнө бына Альбина бешеренә лә бешеренә, дуҫтар. Таңғы 7-нән торам ти, представляете мы? И бешеренә башлай. Ана даже морковный бисквит әле мәндә эшләп ҡуйған. Ғүмерҙә мин ашаған юҡ ул морковный бисквит. Нисек булалыр ул? Бына драники эшләгән. Сүс икмәктәр бешергән. Бына күрәһегеҙме? Сүс икмәк. Бер йомшаҡ ҡына. Икмәк юҡ инде, шуға ҡаймаҡ менән яратаң да, ҡаймаҡ. Тәмле. Ямғыр ҙа белә, кеше көлдөрә тип. Не говори. Ике алйот. Оценить итәләр. Могут и не оценить. Ул ямғырҙа кеше эшләйме, белә Так, һин хәҙер эшләп тораһың, мин һинең артынан уже килә ятам сразу. Әйе, әйе. Өҫтәмә кампусын. Эштә башлаһаң тәмле була. Давай, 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 эштә. Ат, молодец. Бесән эштә өйрәнгән кеше күренеп тора. Evet. Нығыраҡ итә. Нығыраҡ, нығыраҡ. Давай, еще лә. Эй, Алла, ҡалай бер эшкинмәгән тележка. Вообще эшкинмәгән. Я, күтә, әле яңына. Яңына, ана Әле, әле. бына уны таяғын ала. Бында тишекләр күп бында. Ҡайҙа Короче, капец, күттіңді достар вообще. Миңә еще Альбина юҡ ҡына бер әләмәкәй биреп ҡуйған. Үҙе тә ҡарағыҙ нисек кейенгән, куртка кейгән. Шунан һуң еще ана ни кейгән, вообще капец. Ә миңә юҡ ҡына бирҙе. Зато башым ғына өшөй. Минең дә башым өшөй, минең башым ғына түгел, бес өшөй. Һинең арҡаңда ауырып ятаммы? Вайн төшөрәм тип. Хәҙер күрһәтәм һеҙгә Альбинаның теплицаһын. Көлөргә миләүшә. Пожалуйста. Тишек тә сығара. Прикиньте, аша-аша күренеп тора. Быны нимәшә былай эшләп ҡуйғаның һуң? Быйыл эшләмәҫкә булдыҡ бит, һуң сәскәс. Уже эҫе булды улай. Короче, ошондай теплица күргән бармы? Без стекла. Короче, дуҫтар, ҡарағыҙ. Альбина нәмәндәй помидорҙар үҫтергән. Борсаҡ һымаҡ. Ҡарағыҙ. Ух ты, матур ғына. Улар тәмле генә, сладкий ғына еще. Вообще, прикольный ғына. Так что, дуҫтар, ошондай помидор үҫтерергә килә икән, ошондай теплицалар булырға тейеш. Который быяла юҡ, мына ашан-аша ошолай күренеп тора. Секрет. Секрет. Уңғанский шерінің мына ошондай теплицала. Дөбір шатыр. Альбина вайн төшөрҙөк тә ҡайтып киттем. Пока вайн төшөргәнсе, дуҫтар, шул ҡәҙәрем өшөп бөттөк. Я Хоҙай, блин, туңдыҡ, блин. Бер вайн төшөрәм тип. Короче, дуҫтар, хәҙер бешерә башлайбыҙ бәлеш. Бәлештең рецептын мин һеҙгә даже һөйләмәйем дә, һалмайым да, потому что ул актуальный ҙа бар, мин аны 100 мәртәбә бешерәм. Айына 1-2 мәртәбә мин стараюсь бешерергә бәлеш. Хәҙер мине күп подписчиктар әрҙәйҙәр кухняла сәсен ялбырап, алъяпҡыс кеймәй йөрөйһөң тип әйттеләр. Шуның өсөн мин бөгөн ябынамын, чтобы минең подписчиктарым ҡайһы берәүҙәр ҡыуанһын өсөн ябынам яулыҡ. Та-дам, там, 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 там. Бына минең ҡып-ҡыҙыл ғына яулығым бар. Бәйҙәйем. Нимәкәй? Вот, яулыҡ бар. Бер сәс тә күренмәй, күрҙегеҙме? Шунан һуң бына минең бар алъяпҡыс сепештәр менән. Был алъяпҡысты миңә подарок өләсәйем. Бына алъяпҡыс сепеш икән. Или был нимә ул? Ай, был сепеш түгел. Был сепеш түгел икән. Был әллә нимәкәй. Был эттәр, что ли? Хары какой-то непонятный. Какой-то странный алъяпҡыс. Быны миңә өләсәйем подарок вообще-то. Белдегеҙме? Вот, все, я готова. Бешерергә бәлеш. Ой, быныма килеп төштө. Какой-то неудобный алъяпҡыс дуҫтар. Ҡайҙа минең табам? Хәҙер мин табаны сығарып алайым да. О, таба. Бына минең боронғо бысраҡ табам, который подписчиктар яҙҙылар, нимәшә был бысраҡ таба менән боронғоно тотонаһың тип. Таба алдыҡ. Һалабыҙ. Май. Майлайбыҙ ҙа. Шап-шоп итеп. Бисмиллахиррахманиррахим. Все, таба әҙер. Ҡамыр беҙҙең тоже әҙер. Ял итте. Эй, Алла! Какой-то бер әллә нимәкәй. Быны ошолай итеп тығып ҡуйырға. Ошолай итеп. Мешаться итә. Чё ты ржешь? Хәҙер йәйәбеҙ, ҡамыр батыр. Бисмиллахиррахманиррахим. Тәмле булһын. Мин һау ашарға яҙһын. Тел йоторлоҡ булһын. Начинка беҙ әҙерләп ҡуйҙым. Картуф, ит, һуған, лавровый лист. Ҡара борос. Весь бөтәһен бергә бутаным да. Ой, какой-то һыу килеп сыҡҡан, көтөп торғоҙ. И шап итеп ауҙарабыҙ шунда. Я Хоҙай, ҙур бәлеш был. Уҫ таптай. Вот такая начинка. Вообще неудобный же этот. Чё? Фартук. Тупойский какой-то. Окей. И, короче, май кәрәк миңә, май дуҫтар. Минең морозильный камера урынлашҡан, ҡайҙа ул? Гаражда. Мин китеп барамын май артынан. Поваренок. Тышта һыуыҡ. Тапочка. Капец, дубак. Пока. Сыны остались. Какой-то... Вообще какой-то странный алъяпҡыс, дуҫтар. Ана, оказывается, артында шай эленә, представляете? Элгәйне. Еще, дуҫтар, мин гел бәлеш бешергәндә ҡуян бешерергә, ни, ит, чтобы аҙаҡ, ни, бульон. Был әллә микән төшөрмә, хәҙер беҙ аны алабыҙ. Чтобы, дуҫтар, нимәкәй ул, бәлешкә бульон һалыр өсөн. Мин всегда бәлешкә һалам бульон. Чья грудь вывалилась? Чё? Грудь вывалилась. Где? Ҡарағыҙ, дуҫтар, был фартук дурацкий тигән бит. Ҡарағыҙ, дуҫтар, еще. Меня һыймай был фартук, бына бер штук вывалился. Бына. Бына еще показывает. Ну не мешайте, раз вывалился. Странный фартук. Сюда не дуҫтар фартуктар. Кеймәй, потому что у меня килешмәй. И вываливается әллә нимәкәй. Әллә нимәкәй. Хәҙер һалабыҙ май. Ҡайһы бер кеше һалмай май, но мин һалам май. Шулай тәмлерәк була. Сливочный май һалһаң. Ой. Ошонда тығабыҙ. Ошонда тығабыҙ. Ошонда тығабыҙ. Ошонда тығабыҙ. Ошонда тығабыҙ. Бисмиллахиррахманиррахим. Хәҙер ябабыҙ. Крышка. Все булды, дуҫтар. Әҙер бәлеш. Надеюсь, тишелмәҫ. Самое главное, дуҫтар, тишелмәһен. Тишелһә, весь согы ағып сыға ла и тәмһеҙ була. Бисмиллахиррахманиррахим. Имен һау ашарға яҙһын, тәмле булһын. Вот. Шап-шоп тяп-ляп. Бөрәһегеҙ ҙә, тотаһығыҙ ҙа. Хәҙер тишеп ҡуябыҙ быны. Ошонда тишек. Бына, обязательно тишек булырға тейеш. Бына. Һаумыһығыҙ, мин бәлеш. Бында крышка. Ошо тишектән заливать та потом бульон. Все, бисмиллахиррахманиррахим. Тәмле булһын. Имен һау ашарға яҙһын. Бына, бындай бәлеш. Ауыр, бляха, муха. Все, ласки. Тоҡта, градусы. Пока торһон 200 градуста. Потом убавим. Все, хәл бөттө. Күрҙеңме, ниндәй бәлеш бешерҙем? Күрҙем. Колобочигы көйгән әҙерәк. Ох, дуҫтар, бына ҡарағыҙ. Какой красивый бәлеш. Ҙур ғына. Давно бешергән юҡ икән бит. Но. Бисәң өйҙә тормай. Тормай шул. Тормай шул ти. Ага, шул. Нимәкәй юҡ? Ничего. Ничего ти, әйт әле. Ничего ти. Азалия асығып бында көтөп. Азалия ярата беҙҙең бәлеш һурпа менән, бит Азалия. Бына һурпаһы дуҫтар, бына ошолай. Күберәк ҡуйыр кәрәк булған, әҙерәк булған һурпаһы. Беҙҙе лә көтмәй шапылдап ашап ултыра. Давай, сәй эсә бер. Бал һал да, Альберт. Бал. Төшөгән. Яратмай. Шәкәр һала ту. Давай, чәй пей. Иң тәмле бәлеш, дуҫтар, барыбер ҙә ҡаҙ итенән була. Просто невозможно тәмле ҡаҙ итенән бәлеш килеп сыға. Бына әле ҡаҙ һатмайҙар бит, Альберт. Скоро башлалар. Ну, скоро башлалар һатырға. Беҙ обычно ҡышҡылыҡҡа алып ҡуябыҙ 5 ҡаҙ. Кем һата, һатығыҙ беҙгә? Әйе, кем ҡаҙ һата, һатығыҙ беҙгә. Только бер йәндән яҙмағыҙ инде ҡаҙ һатабыҙ тип, беҙ анда барып алмайбыҙ. Уртаҡ биреп бирҙеләр. Только беҙгә йөрөп үҫкән ҡаҙ кәрәк. Ани бер урында бикләнеп торған. Ундай ҡаҙҙар тәмһеҙ була. Который бер урында бикләнеп ашап торған ҡаҙҙар, улар тәмһеҙ ҡаҙ була. Также бөтөн мал шулай. Ошо тәмле булған бәлеш.